Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sahabat-sahabat di channel saya. Kali ini saya akan berbagi tips kepada sahabat-sahabat, yaitu bagaimana caranya mengobati batuk berdahak. Batuk berdahak merupakan jenis batuk yang terjadi apabila pada pernafasan kita ada dahaknya atau lendir. Batuk juga merupakan reaksi alami tubuh untuk mengeluarkan dahak atau lendir, sehingga saluran pernafasan menjadi normal kembali. Namun tentu bagi sahabat-sahabat yang menderita batuk berdahak yang tak kunjung sembuh akan merasakan hal yang tidak nyaman, bahkan juga mungkin bisa menyebabkan sakit di area tubuh yang lain. Lalu apa yang bisa kita perbuat agar batuk berdahak kita bisa segera sembuh? Namun sebelum kita menjelaskan ramuan apa saja, kita harus memahami dulu pantangan-pantangan apa saja yang harus kita jauhi. Yang pertama yaitu hindari makanan yang digoreng, hindari makanan olahan seperti makanan junk food, makanan berbahan kimia, makanan menggunakan penyedap rasa. Hindari juga susu dan produk olahan susu. Hindari merokok dan hindari juga asap rokok. Hindari makanan yang bisa memicu terjadinya batuk. Hindari makanan seperti kacang-kacangan. Hindari makanan yang kering seperti biskuit. Hindari minuman yang berkafein. Hindari stres, istirahat yang cukup. Hindari pekerjaan yang terlalu berat. Oke sahabat-sahabat, ramuan apa yang bisa kita gunakan agar batuk berdahak kita berangsur-angsur membaik dan sembuh? Ramuan yang kita gunakan adalah kencur dan garam dapur. Parut kencur secukupnya, kemudian peras, ambil airnya, lalu tambahkan garam secukupnya. Aduk, setelah itu diminum. Minum ramuan ini secara rutin, paling tidak sehari 2 kali, pagi dan sore, tergantung dari kondisi batuk sahabat-sahabat. Insya Allah, jika sahabat-sahabat rutin mengkonsumsi ramuan ini dan menghindari pantangannya, batuk berdahak sahabat-sahabat bisa berangsur-angsur membaik dan sembuh seperti sedia kala. Oke sahabat-sahabat,
itulah tips sederhana yang bisa saya sampaikan. Semoga bisa memberikan manfaat, dan sahabat-sahabat yang saat ini mengalami batuk berdahak semoga lekas sembuh. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.